Lakhan ko phone nilip constituency ke parlo la da koila mati jesame doigrong polling station along nona da bai troxy hada profile bai troxy pen lo ke jok cheng pon bom lo sinon samjin pen sinon jok pon bom lang nona mala dak suluk sadak la pen proxy vote nona ma thangna da bilang pasida sonak thak pini khona nat si vote ke jok pon ma lakhain ko phone nilip constituency ke parlo long ke ong dung daleding side news pen live telecast ponji la sinane tun lamang so birta pinang lang dun tha king samjin la pen mesen met pen sinon mat ke vote ke jok jia phan monit ma dap pen armu chije kunde la penon kadok ave ke wang tuman stami ing samjin pen si vote jok pon long bom lang la pen ada pora teng pen cheng pon long si nonan kyong dung atum vote jok pon long tang lo la pen ke wang ji lang tum do lang setala dak mesen pen si la bang so vote ki jok sai chun ponji posi kadok ave phan pini ning chithe pon Nama tum thak long lo jo non adap apor alom sa rapor seta ke ong dung armu nang chingrum si non vote ki jok jia phan line alang tum du pon bom lo la pen penang na bang photum la pen bang phetum jok pon long lo si non amat ke adap bai troxy apor ateng pen dak dagrung ps koila mati nilip constituency ke parlo long ke apor ateng pen jok pon long si ke ong dung atum vote jok at pen methang hem chidam long atum do lo bon seta kong dung atum long si wang bom lang lana da aprang ada prang posita mi kong dung ara tum nang chingrum si non ing samjin pen vote jok pon bom sinon ada kapre ka party atum pen kedam tanga son ne proxy vote la pen phane rigging vote por mun na mat avelang asila son dak thak si kong dung nilip constituency long ke parlo polling station along an daleding side news pen live telecast ponji pasinang ni tum along tin a polling station along live ke paklang pon along an stami nang tum nang lang dun bom ikha align ding pick nang lo jo arni so pick ada prang seta botor bukan mesen
Sama chulo. Chokalo. Ala ke na. Si na bongo tu. Angko le me.